Hola colegas, el día de hoy haremos un pequeño trabajito a la silla de mi barbería. Ustedes la ven así normal, pero no le está, tiene un pequeño detallito. Y no son esas grietas que ven ahí porque esas son normal que se formen con el uso. Resulta y pasa que el brazo derecho de la silla está un poco flojo. Vean cómo se mueve este y el otro sí está duro. ¿Por qué? Porque resulta que la soldadura de la parte de abajo del brazo de la silla se agrietó. Observen que solo falta un poquito para que se despegue del todo y pues esa grieta hace que se mueva así. En cambio de este lado no. Vean que la soldadura está bastante bien y pues obviamente permite que el brazo esté en su puesto. Colegas, me tocó improvisar con esta llave de expansión grande porque no encontré llave 11. Así que empecé a aflojar los tornillos para luego terminar de quitarlos con la mano y con ellos el brazo de la silla. Luego en mi MT-09 fue a buscar un punto donde soldar, lo dejé en la mesa y nos atendieron de una porque no tenían trabajos adelante. Les comparto un dato, las sillas de barbería son bastante caritas. En mi caso el modelo de la silla que yo tengo está entre los 600 a 700 mil pesos colombianos, nueva. Por supuesto que hay sillas aún más caras, todo esto depende del modelo y pues pueden valer entre los 2 a 3 millones de pesos colombianos. Ya soldado el brazo de la silla nos dirigimos a casa, no crean que me vine sin pagar, sí pagué. Apenas llegué me puse a armarla, solo era poner, apretar los tornillos y listo. Les muestro el resultado, vean que el brazo quedó igual de fijo que el otro y pues eso era lo que se quería. Colegas, si les gusta que les comparta más rutinas mías, hagamos un trato. Ustedes solo me siguen, que no les cuesta nada, y yo solo con que me sigan estaré motivado para seguir mostrándoles contenido. Y pues bueno, eso fue todo por hoy. Si tienen alguna sugerencia, déjenla en los comentarios que yo lo estaré respondiendo en un próximo video. Sin más nada que decirles, chao colegas.